Oke teman-teman, salah satu unit dari BRT yang sudah support power plenum, pastinya dia udah cakep banget menggunakan chamber mono LED yang full sensi dan pastinya bisa dipasang teleskop di rel-tele 22 mm. Dia menggunakan popor yang cangkul ataupun popor piton ya teman-teman, dan pastinya untuk tabungnya tabung bocap berbahan duralium dengan tekanan angin maksimal ada di 2700 PSI. Unit ini pastinya udah cakep banget, sudah support medium hingga big game juga. Untuk harganya cuma di 3.550.000 saja, bisa mendapatkan unit beserta bonus kelengkapan. Buat kalian yang berminat tinggal klik diskon dan saja untuk kontennya.